Daniyeli aguma ngaho gushitsa ku mwaka wa mbere umwami Kuro ari ku nganji. Imana ishimwe ku bw'aba basore. Amen. Imana ishimwe ku bw'aba basore. Amen. Kandi Imana ishimwe kuko yamara umwizigirwa. Turabonye inkuru y'iyi misore ine yashingiye intahe Imana. Urabizi neza yuko Imana yari yabariye Abisirayeli ngo niyo mwana nanje nzobata, niyo mwampeba nanje nzobaheba. Abisirayeli rero bategwa na rubura kigongwe, barategwa kandi baragenda banyagwa iby'ubutunzi bari bafise, banyagwa n'iby'ubutunzi bw'Imana. Biraheza biratwagwa bishigwa mu nzu y'ikigirwamana. Buriya Shetani nitwovuga ngo ni mubi arawusanganywe, ariko ndagomba kuvuga ku bujanja bwiwe. Ntapfi byatwaye oya namba. Hano mukunyaga iyi misore mu kubatwara, uyu mwami yararobanuye arabiye ku bintu kandi bikomeye cyane. Hariya ku murongo wa 3 umwami abarira Ashpenazi yari umukuru w'inkone ingene ajya kubigenza. Ndagomba ndahasubire kugira ngo mwumve ubujanja Shetani agenda akoreshereza mu bantu. Nuko umwami abarira Ashpenazi umukuru w'inkone ziwe kuzana bamwe bo mu Bisirayeli bo mu rubyaro rw'umwami, nabo mu banyacubahiro b'imisore batagira agasembwa, ariko bafise akaranga n'ubumenyi mu by'ubwenge bwose, babahinga mu byo kumenya, bakerebutse mu by'ubwenge, kandi babereye gukora ibwami, kugira ngo abigishe inyandiko y'abakarudaya n'ururimi rwabo. Mani dufashe cyane. Muri iyi myaka ishengero turabona turiko turatakaza cyane mu gice cy'ugwaruka n'abana batoyi. Aho mberereye ndasanga ubuzu bw'amasinema bw'ibyatsi. Abana iyo tugiye mu bikorwa cyangwa ababyeyi bari mu bikorwa, usanga abana batwawe bagiye kwigishwa ururimi rundi, bagiye gutamikwa ibintu. Nibakura baze bakure batakicubaha Imana, bakiri batoyi cyane. Mani dufashe cyane. Sinzi aha turiko tuvugira ubutumwa aho mubaye ko umwimenyerezo w'abana nk'uyo wo muriho, ariko Shetani ahera umwana akiri muto. Uravya karoge abana bafise, ndakita karoge abana batoyi Shetani nibarondera, kuko nindimo itarajamwo ibindi. Apakiremo rero ubushumbu bwose, umwiza wa Shetani umwana akiri muto. Hanyuma rero amaze kumufata muri ubwo buryo, ubwo buhumane yamusizemwo, uwo mwana akaca bukurana. Mani dufashe cyane. Uyu mukuru abwirwa ngo urondere abantu batabaye, abantu b'injabwenge,
abantu b'imisore bagifise inguvu. Muri iyi minsi imisore n'inkumi bagifise inguvu, nibo shetani ariko aranduza umugera wa sida, kugira ngo igihugu niyo twigira imbere mu myaka 50 70 bisangwe abatama bariko barahamba imisore yari gukorera igihugu. Imisore n'inkumi bari gukorera Imana, cyane bari kuboneka arabahizi bize bamenye. Umva ubwenge ubujanja bwa shetani, ngo imisore y'ubwenge urobanura imisore y'ubwenge, urobanura abagikomeye. Aba batama n'abatamakazi siwo mugwi ico gihe wari ukenewe kwigishwa ururimi rw'urukarudaya. Twigire ngaha turabe iki gihe turimwo. Iki gihe umengo kiraroze mu busambanyi, mu buhumbu, inkumi n'imisore. Bega niho muri mushira ukuboko hejuru. Imana igomba ko mumera nka Daniyeli. Daniyeli nawe yahuye n'igihe kiroze, igihe kigoye, kandi Daniyeli yari mu gihugu atari ikiwiwe, ariko Daniyeli n'Imana yiwe arahagarara n'abagenzi biwe, kandi umwami Imana nawe arateramira ubugingo bwabo. Imana idufashe cyane. Twumvise umurongo w'umunani uvuga ngo ariko Daniyeli wewe agira imigabo yo kutiyanduza, ngo yiyandurishe ivy'umwami agabura, ivy'ibwami, ibiryoshe, ibiryohera ijisho. Mana idufashe cyane. Mana idufashe kwaruka. Nkumi imisore, Imana idufashe. Amen. Ararondera abatagira gasembwa, arondera bariya bapigaji bazi kuririmba neza. Niba usanga arondeza ubusambanyi, bwaca tugasanga wa wundi w'umuhinga, wa wundi afise ubwenge, wa wundi ashoboye, uriya niwe shetani arondera. Niwe arondera ngo amwigishe inzandiko z'urukarudaya. Mana idufashe cyane, Mana itugirire neza. Ngo ariko bafise akaranga n'ubumenyi mu by'ubwenge bwose, babahinga mu byo kumenya, bakerebutse mu by'ubwenge, kandi babereye gukora ibwami kugira ngo abigisha inyandiko y'abakarudaya mu rurimi rwabo. Mana idufashe cyane. Muri iyi myaka ni mibi bantu b'Imana. Iyi myaka ni mibi. Abahigwa cyane n'abana bakiri bato. Abana bakiri bato ufatiye mu masinema bajamwo bakiri bato, ugasanga buzuyemo amasinema y'ibyo baraba, y'ibyo birizamwo amaso. Ugwaruka nuko aha muri iki gikorane ya zangumi n'imisore mushira ukuboko hejuru, nuko bitankundira nari kubegera tukayaga neza. Bafise telefone y'ikizungu maniniya cyane, mukankuriramwo kode, hanyuma mukazana ngaha tukaraba ibyo muraramwo n'ibyo mwirigwamo, kuko muri iyi myaka biratugoye cyane. Turabasengera ngo mwuzure mpwemuye. Turifuza agakiza gashitse mu gwaruka, ugwaruka ruhagaze neza, ugwaruka rushinga intahe nka Daniyeli. Daniyeli yari ahantu atabiwe benshi afise, ahantu mu bweranyange, ahantu gusenga kwiwe
kumvikana ari wa gutahura wenyene, ariko yari afise Imana atagomba kurekura na bagenzi biwe, kandi bari bafise umugabo wo kwerekana Imana. Kandi Imana ugize uti ngomba ndayerekane, Imana ni lazima ikija habona ikigaragaza. Imana idufashe cyane. Amen. Ndi muri kaminuza narashikiwe n'ikibazo. Ikibazo cyari iki: nari mfise umwigisha yatwigisha ikigwa kigoye, cyari kigoye kweli. Hanyuma rero cyo kigwa cy'ibiharuro, jewe nkabandi mwakariro ko kuvuga ubutumwa bikanka ko niga, nkagenda hari muri ya ntara y'Igitega, nkagenda ku munsi wa gatandatu nkirirwa iyo, ku wa Mungu nkirirwa iyo, ku munsi wa Mungu nkasangwa ndaje kwiga kandi bikankora. Hanyuma rero uwo mwarimu aranyanka urunuka. Ndagomba gushingira intahe ingene Imana idashobora guheba uwayo. Umugororotsi, umuntu afise umuhigo wo kuvuga ngo naho byomera gute. Murazi Daniel niwe yavuze ngo naho Imana itoza kudutabara nitwokunamira ikigwa. Hanyuma rero arambwira ngo aranduka ngo ingene gisa. Aho turi muri pose nisa uko Imana isa jewe, ngo Imana isa uko kwiwaho, ntego mfisho y'Imana muri jewe. Hanyuma rero ati ntuzopfa umenyanye, ntibishoboka, nzogerageza uburyo bwose nturengane. Hanyuma rero ndagomba gushingira intahe ingene ari umutabazi, ingene yatabaye iyi misore, kandi abakozi bose protokole y'umwami yari yategetswe ngo Daniel na bagenzi be bihumanya. Amen. Nutabigomba kwihumanya, Imana izogutabara. Hama rero haragera ikibazo turagitegura. Hama nanje kwa kuri nababwiye sangwa ico cigwa sinakinogeje neza, ntangura kugira ubwoba. Muraza abanyeshuri rimwe rimwe haraho bagira ngo ngomba ntomboze, ngo ngira ngo umwarimu aza kubaza ngaha ngo reka nige ibinyene ndatomboza nk'abandi, ariko ntibyakunda. Ubwoba bwari bwinshi. Hama rero turashika mu cyumba aho dukorera ikibazo. Abakizwa twabwirizwa kwicara imbere ya mwarimu. Cyo nari mfise uwundondera, yari yiteguye, yaza yicaye ku ntebe ngaha, nanjye urukaratasi shira ngaha. Hama rero ndasoma ikibazo icya mbere icya kabiri gutoza ku ca gatandatu. Mbona kabisa nakenge karaheze, ntindaronse ubusa. Wow, ndarandonse. Mugabo ndavuga nti Mana, udateba guseruka aho ni mu mutima, udateba guseruka mu gihe cy'amagogo. Ntabara, unyibire ubwenge, umbwire ibyishurwa ngo iki. Ntuzubifatire ko uzohore ugenza bene uko. Kwari kugira ngo Imana injabutse uwari yarahiye ko ntazoshobora kumenya. Imana nayo izokoresha ibindi mu gihe cy'iwawe. Ntuzohave wisinziriza ngo ureke kwiga, ngo ukubera iki gishinga naye nagushingiye. Oya. Hama rero gatoyi mera nk'umuntu yeretswe, mbona ikintu kimeze nka tablo kijya bandikako. Hama rero mbona handitse ko ikibazo cya mbere, ikibazo cya kabiri, ikibazo cya gatatu. Je narabonye abantu basinzira babona bakanura. Twariganye umunyeshuri yahora agona akanuruko, uhajya wumva ariko agira ngo nanjye ako kanya narakanura, sinari sinziriye namba. Hama rero nyantoruruka intuze ikaramu
ndandika kandi birakunda ndabikoporora icya mbere icya kabiri ndishura icya gatatu ndishura icya kane icya gatanu ndashika ku cya gatandatu ndaheza hanyuma rero ndamuhereza arakosora asanga hari ahantu nanditse igifaransa kitameze neza arafuta nagira ndararutabuye n'ishavu ryinshi hamara nyihweza ngo wabikuye he Imana umutabaza adateba guseruka niba ntabaye arakunkuye imbere ndonka amanota 18 ku 20. Amen. Amen. Na Daniyeli n'abagenzi we kubw'umubiri byari bitinyitse ariko barahagarara mu ijambo ryo gushinga intahe na rya rindi washingisha mu gihe wari uhejeje kwiga igice wigishwa iby'umubatizo waramanitse ukuboko ikiganza cyawe urakimanika imbere y'ijuru uravuga ngo nzokorera Imana kugeza gupfa none ugeze he Daniyeli aratwigisha ingene yahagarariye umuhigo wiwe haravuga ngo sinzoshobora kwiyandurisha ibyo kurya cyabure ngo nihumanishe ikintu na kimwe kivuye kuri uyu mwami n'iki gihugu arongoye. Amen. Dufashe cyane Mani dufashe. Hari indahiro warahiye hari indahiro narahiye hame kutazovirira Imana kandi Imana iracyari muri ya position kwa kundi wayibwiye yarakiriye iravuga iti arasinye bazonkorera kugeza gupfa none raba hugeze raba intege nke aho zigushikanye Mani dufashe cyane. Daniyeli aranka ibihumanya by'umwami atanga aranka imvugo y'igikarudaya navuze ni iyi si kugwaruka kubakiri bato iri kwiratunyaga bakiri bato bakwiye kwigira natwe nyene tukigira kuri Daniyeli. Nababajije ni mbega mwoshobora kunzanira izo telefoni uramwe amakode muzanye uko imyanya ari mitoyi aho muvuye kuririmba muzane ngaha turabe birimwo ego mpore bigumye ariko ivyo bihumanya byose nivyo byanyoye amavuta y'Imana yari muri wewe nivyo bikugejeje aho urara ukarara uterekwa utavugishwa gusenga wahora uvyuka ugasenga ariko warategeye. Daniyeli hari byari muri we atagomba gupoteza iby'agaciro atagomba guta kandi yarasanzwe azi neza ko Imana yiwe ari umwizigirwa. Amen. Tumenye Imana yacu kwiduhora hafi kandi Imana yacu numwizigirwa kurenza 100%. Numwizigirwa ku ijambo ryayo kurenza 100%. Nta hantu woja itogusanga nta geragezwa wojamwo itogukuramo nta hantu woshikwa ngwireke kutahashika. Mani dufashe cyane no mu kadenderezo Imana iratwebera ikagusangayo. Imana iduhezagire cyane. Mani dufashe twirinde ibihumanya. Mbega ibihumanya Daniyeli yanse akaboregwe yanse indya ziterekeye yanse indya ziciye imbere y'abapfumu indya zivugijwe kwinyagara. Hari abantu bahura n'amageragezwa yaba ku bana babo cyangwa ku mibiri yabo. Ewe wa mibiri turayikunda kumengo hageze yuko umubiri utegwa turanga kuririmba ngo tuje mwijuru. Imana numwizigirwa gushitsa kuri gato cyane
nagomba mbwira umuntu wese ahanzwe n'umubiri kw'Imana ariyo yonyene yaremye uyu mubiri twambaye. Uriya rero imodoka wayikoze iyo utomboye mugahura imodoka yawe ari we yayikoze ugaheza ukamubwira uti nkorera ino modoka, biroroshye cyane kuko abayizi ingene imeze, abayizi biyigize. Niko natwe dukwiye kwizigira Imana ibihe byose. Tuzogira indwara, tuzogira amageragezwa, ntidukwiye kugenda gupfukamira abantu b'abapfumu, abantu nabo nyene batazi iby'ejo. Mana idufashe cyane. Hariya muri Mozambique abantu barakunda kuraguza, bakizigira cyane abantu bababwira ibi na biriya. Hariho n'amadini yubatse ku bupfumu, aho pastor aba afise, ndamwite pastori mu buzitizo, aba afise icupa, iryo cupa rero ariko araragura abakirisu bamubajije bati ibi n'ibi biratugoye, akaca azana ifoto ry'uwo muntu mu icupa. Ndabyumva uko sinigeze ndabibona, ariko ndazi neza bahora bagenda ku kiyaga cha Osea, hariya Osea Indiana, bagaheza bagahamagara ibiriyo, bari n'abakazinduka kumva bagahamagara imizimu n'ibindi byinshi. Mana idufashe cyane. Ubupfumu buragwiriye muri icyo gihugu kuko mwibwirizwa shingiro bahejeje kurahira bagumije idarapo n'ibwirizwa shingiro, uhamagara cyabure utongengera igihugu ngo agihezagire n'umupfumu w'igihugu. Hagacyasubira abapfumu b'intara, hagasubira n'abapfumu b'amakomine, umutware wese agahezagirwa n'umupfumu wiwe. Rekeraho ibyo ndabireke cyane. Mana idufashe cyane. Nimba waragiye ku mupfumu warahumanye, ariko kandi hari inkuru ngomba nakubwire, kiriya yaguhaye, niriya hirizi yaguhaye, nguzohora wizigira ngo ni utazopfa. Haraho ujya mupfumu yakiguhaye yo gutanga gupfa. Mbega gutanze gupfa, mbega wowe wobisigura ute? Yakubwiye ngo ntuzopfa ntawe uzogukorako, none yaraye apfuye, niwumva ko yakuziritse ku katsi. Yo kabaye nawe atanga kurambo kudapfa yari kwiherako. Bandi nabo bakagenda b'abasirimu b'abanyabujumbura bariye neza, hanyuma rero amadena murembeje agaheza akagenda agakecuru kashaje akazu, akagenda agaca munuze mu muryango yunamye agakura impuzu, ngo ndakubakije umuti, uwo muti n'urusango. Mana idufashe cyane. Mbico uzodandaza cyose kiguzogenda neza. Mbega yokabaye atanga imiti y'urusango bw'itunga, ntiyari kwihera ko akaba muri etaje, akagendera muri Benz, muri V8 n'izindi modoka zigezweho. Mana idufashe cyane. Nubuhumane ubwo Daniyeli arahakana kwinjiza mu mubiri wiwe. Hari ibyo wanyoye bikwiye yuko ubikoropkamwo bikakuvamwo imbere yo kwakira agakiza. Jewe ubona Imana yankuye kure, mwebwe yabakuye hafi. Umuntu wese arafise Imana yamukuru. Je Imana yankuye ahantu hagoye cyane, ko yankuye mu basazi narasazi. Lego amarero igihe nari muri ibyo bihe, ahantu hose hari ingingo y'umubiri, ahantu hari ingingo mfise bari barahaciye indasago zibiri, bari barantwaye ku mupfumu, bari baravugije inyagara, bari baragize gute, ariko ibyo byose nta na kimwe cyabohoye ubwenge bwanjye. Mana idufashe cyane. Ngira ngo
nta bagenzi mfise hano baba baraciye muri uwo mwanya barabaye abasazi Yesu akabakiza. Hari uriho? Naramuronse Muyinga umwe, ndarose bariya babiri, batatu, bane. Yesu nagire gute? Yesu nagire gute? Amen. Mu ndwara zikomeye zibaho, mu ndwara zituma umuntu abugayitse, mu ndwara atawe woyifuriza, no gusara. Amen. Nakunda Yesu. Hanyuma yo gusara murabona ko yanyambitse agakoti keza. Amen. Hanyuma yo gusara Yesu aranshoboza ndiga amashuri n'ibindi byinshi. Yesu nashimwe. Amen. Daniyeli aranyigisha cyane, nawe n'abagenzi ba Daniyeli bakwigishe. Aranga ku mubiri wiwe woja mwicanduza umubiri wiwe. Uyu mubiri ni waturirimbiramwo, kandi uyu mubiri ni inzu ya mpemu yera. Uyu mubiri ni w'Imana idukoresherezamwo. Imana idufashe cyane. Ariko mukobwa, ariko musore, ariko mugabo, ariko mugore, wirinde ibihumanya umubiri wawe. Kandi biriho muri iyi minsi. Abantu baragenda bagashurashura, abantu baragenda bagasambana, abantu baragenda bagakora ibintu bitumvikana, hanyuma bakaguma binyengetereza mu rusengero. Imana idufashe cyane bantu b'Imana. Ntibikunda yuko ubu w'Imana, Imana igukoreshe, Imana ikuvugishe, Imana ikwiyereke, Imana igukorera ibitangaza n'ibimenyetso. Umubiri wawe wawugize inyegu ya shetani. Daniyeli ati biragapfa, biragapfa ko nonywa ku giturire umwami ateretse. Imana idufashe cyane. Imana idufashe. Ico gihe nari kwishuri, narihanye agace ngitanguye iryo shuri. Hanyuma rero nabwira Imana ni Imana. Aho rero nari nkiri mutoyi ngitanguye kwigishwa iby'Imana. Mana, ko waremye amahonda ukarema n'ibitoki, none inzoga nozihebera iki? Nkanywa inzoga nkajya mu rusengero, nkanywa inzoga nkongera nkajya mu rusengero. Umunsi umwe nsinziriye, n'icyumba kirakayangana, numva ijwi rimpamagaye, nditaba. Hanyuma rero mbona umuntu ntabona umutwe muremure, mugabo amaboko yiwe afise ino, sinzi ko bacita icyuma cyangwa urusenda, sinzi ngene bacita. Cyashobora kujyamo nk'ilitiro 6 canke 7, kirimwo amazi meza. Hanyuma ijwi ryambwira rirambarira ngo ayo mazi ubona wowe yanywa ukayaheza. Noya mazi angana uko ndaho yoja, sinoshobora kuyanywa, nonywa nk'ilitiro 1 gusa. Ariko none ni kubera iki ilitiro zingana uko z'inzoga uzironkera umwanya mu nda yawe? Anje ntoya najewe ntabyo nzi. Hanyuma rero ngo none ndakubwira ibanga. Ntego imbarira, inzoga ironka ikibanza, ilitiro 6 zironka ikibanza mu ndi wawe, kubera mu ndi wawe hariyo imigina y'abadayimoni. Iyo uri kuranywa ilitiro ya mbere, uwo mugina uhamagara ilitiro ya kabiri.
kandi uwo mugina niwuzura ugumusa yindi litiro igira 3 n'igira 4 mundi wawe hariyo imigina. Nico gituma utuzura. Muzorabe nimwahura n'umuntu aborewe hari inzoga zahengeye n'umushatsi agenda arandika 8 akubarira ngo ndanyotewe ngo nta gacupa wompa. Kubera iki muri we hari imigini tuzura.